Zomite damkim tek hia? Zoland Voice TV panin ah puak ing, kei Kei Lianpi hing. Kalsim a i neih den gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte gen nang nei ning. Haksatna tampi kawmkalah ut a ut ta kei lehang i hih loh a phamawh pen khentatna, songphiatchiat, decision i neih loh phamawh den hi. I khentatnate ah nidangte sangin ah lauhuaina, risk hong tamzaw ta hi. Nisim nasep i painate ah sihtheihna mantheihna vive. Innsung nek le dawn ding vaihawmnate ah natna hang ahi zongin, galvai hang ahi zongin ah sihtheihna mantheihna vive hi. Nisim i nuntakna lauhuaina tampi kawmkalah khentatna i neih hong kul hi. Tuni kong gen ding thu in ah ei a ding, i innkuanpihte a ding, i nasep silbawlna ah khentatna hoih i neih theih nadingin Bianca Miller Cour in Forbes.com ah a gelh zuih theih ding lampi sagih cih thu hi. Hih thute in khentatna i neihnate ah phattuamna tampi hong pia dingin lam en hang, ensuk pah ni. A khatna ah i dah i kah laitak thu i khentat teh kikim lua kha thei hi. A thupi ah hun tomno khat la i khentat ding tawh kisai khatvei ngaihsun kik ding. Khentatnate in mailam thu tampi sai kha thei ding ahih manin hun lak mahmah ding kisam hi. Khentat zo lo lianga hun lak ding bel hi sam lo maw? Hun tawm lai inla, tulaitak hih ka lunghihmawhna teng om lo hileh koici ka khentat diam cih nang le nang kidong in. A nihna ah i khentat ding tawh kisai thu pen teltaka i theih dinga i ngah zahzah thu le la, information te kaikhawm phot ding. Laibu simna pan, a thei taktakte tawh kihona pan, coach te tawh kihona pan cih dana lampi tuamtuam a kisam theihhuai thute kaikhawm phot ding. Tua teng na kaihkhop khit teh khatvei hih vai, hih sang thu a kician zaw ka kan nang mun a om lai tam cih khatvei ei le ei kidong kik ding. A thumna ah lampi bangzah om cih i khentatna thu tawh kisai i khentatna a tam theithei i kan phot ding. Gentehna, biakinn ah kikhawm ta ding maw cih khentat kul ci ni. Lampi dang bang om? Zoom panin ah kikhawm thei, biakinn ngiat pai-a kikhawm thei, mi tam le khangno khangham kikhen a kikhawm thei cih dana lampi tampi ngaihsun phot ding. Tua khit ciang tua ka ngaihsut khak loh lampi dang a ngaihsun kha thei kua a om tam cih khatvei kidong kik ding. A lina ah i hih theih lohnate thu i ngaihsutsut sang i hih theihte ngaihsun zaw ding. Gentehna, hih Covid om kei le uttak ngei i cihcih sang Covid om ta leh i sepnop koici sep ding cih lam ngaihsun zaw ding. Bangbang a piangta zongin koici leng a hoih pen ka sawh zo tam cih dotna kinei den ding. A ngana ah khentat kul cih i theih ding. Khat veivei teh a tunga teng i theih khit teh khentat lo a hun kisat toto kha thei hi. Na pen khentat huna i khentat kei leh vai thupi tampi kipelh kisum thei hi. A hun a huna i khentat hong kul hi. Tun i khentat loh phamawh cih lungsim pua ding. A gukna ah sep dingte sep ngam kul. Bangzahta khentatna i neih hang i sep kei leh a khiatna om tuan lo leuleu hi. Sem ding, i sepsate en kik ding, lungngai kik ding. I sepkhiatte in i tunnopna mun hong tunpih kei leh lampi dang zong toto ding, sem teitei ding, i lungtupna i tun dong sem toto ding. Khentatsate ka sep loh phamawh cih lungsim pua sem ding. A sagihna le a tawpna ah hun la zel dingin i thukhentatte a sia pha enkakin mailamah zani sanga a pilzaw a siamzaw i hih nang hanciam toto ding. Kei a dingin ah bang lesson tinkhansa om tam cih ei le ei kidong den ding. Zomite in tua revolution ah khentat siamna tawh a kalsuan toto zote i hih nangin hanciam khawm tek ni. Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Mai kal ah kim kik ni. Lungdam.